Good afternoon guys. Nanasad ta guys. Our final. Final na to nga process para sa atong pangbato nga patata. So mo na ni among mahimong final na mo nga process product nga bisag wala kay ngipon, pwede na gyud ni siya pwede na gyud siya makaon guys sa walay mga ngipon. So ready na ta ang atong putos, ready na. Siyempre nindot ang atong putos. So kinahanglan nindot sa tag produkto guys. So assurance ni nga lami na gyud na siya guys. Kagumkum na gyud siya nga pwede na kaunon bisan og kulang mo og ngipon, no, mga tigulang. So kayang-kaya na ni nato ni siya guys, no. Mo na ni pinakalami nga patata, no, sa diri sa Southern Leyte pohon guys, no. Matilawan ni ninyo sigurado guys, the best nga supas, no, nga mura ni siya og utap ang mahimong result. So nami among line up karon nga mga biscuit guys, no, supas. Daghan mig mga i-line up karon nga product nga ipagawas, no, na ay mga utap, no, egg cracklets, patata. So daghan mi og mga product nga ipalusot karon this year guys, no, og dungan-dungan na ni siya guys, natay rolling trike nga magdagan sad, no. So kinahanglan gid mi og additional manpower. So kung willing mo help nga mo grow ang company guys, Friends Baker, so don't hesitate guys sa pag-apply kay daghan mig kinahanglan, no, team leader, baker, driver, assistant baker. So daghan gyud guys, no. So alang sa mga interesado, diretso lang dayon diri sa among branch. So diri ang mahimong orientation og ang interview diri sa Kabalian, no. So kung willing mo guys nga mahimong part sa success sa among company, so ayaw mo duha-duha guys sa pag-apply, no. Ayaw lang mo pangutana dayon sa sweldo kay sigurado ang sweldo dako mi og pasweldo. Sigurado nga pag binutan lang usa mo, no, para mapili mo na inyo hang kinahanglan nga requirement, kinahanglan nga ma-feel sa among mo-orient ninyo, mo-interview ninyo nga kugihan gid mo og tinuod nga buutan gid mo kay mahalata man mo guys, no. Pag-apply, pag-interview pa lang, so kinahanglan buutan gid mo daan usa mo join, no, usa mo apply diri sa Friends Baker. Ug dili mo buutan pala absent unya dili honest na ayaw na lang mo pag apply kay mahibaw-an ra gihapon, no. So kinahanglan mi og mga tinud-anay nga mga empleyado guys, no, nga mulaban gid para sa pag-grow sa among company. So yun lang muna guys, no, sa mga hindi pa nakapag follow, no, sa atin, keep on following us guys, no, and be part of our success. Thank you guys, no. Ganun kanipis guys, oh. Kaya sobrang lami gini siya guys, group sobra kagagumkom ni. I'm gonna promise this, no. So usa ni sa pwedeng mahimong pambato diri sa Southern Leyte guys. Kay sa atong putos, goods na good tag putos, no. So mora na og thank you very very much Team Friends Baker. Bye bye.